Halo sahabat Usman, balik lagi di channel Sinyo Kanari Breed. Terima kasih yang masih setia stay di channel ini. Untuk teman-teman yang selalu support, terima kasih. Di video kali ini pembahasan kita adalah seputaran cara mengawinkan kenari. Entah itu kenari jenis lokal, silangan, seri F atau import. Kita akan bahas cara mengawinkan kenari dengan cara yang berbeda-beda. Ini saya angkat jadi topik di video kali ini karena banyak pertanyaan di kolom komentar tentang cara mengawinkan kenari. Nah, jadi sambil ngopi ya, sore-sore gini, sambil beres-beres di kandang, sambil merhatiin kenari-kenari kita, sambil ngopi, keingetan pertanyaan dari teman-teman. Nah, cara mengawinkan kenari itu ada banyak. Yang pertama, ini yang paling sering saya pakai di kandang saya, yaitu perkawinan kenari dengan cara sistem kawin cabut. Apa itu perkawinan kenari sistem kawin cabut? Perkawinan kenari yang si jantannya itu dimasukkan ke sangkar atau box betina pada saat mengawinkan saja. Setelah terpantau ngawin, si jantan diambil lagi, kemudian dikembalikan ke sangkar harian si jantannya. Itu singkatnya tentang sistem kawin cabut pada kenari. Kenapa ada sistem kawin seperti ini? Karena melihat kondisi-kondisi tertentu di peternak masing-masing. Contoh, kenapa misalkan saya menggunakan sistem kawin cabut? Karena saya di sini memiliki jumlah jantan yang lebih sedikit dibanding dengan jumlah betinanya. Nah, mensiasati supaya semua betina ini bisa bertelur isi, nah berarti kan kita harus mengawinkan si jantan ini ke beberapa betina biar semuanya dikawin. Harapannya ya biar telurnya nanti jadi, biar telurnya netes. Nah, misalkan perbandingannya untuk yang sederhananya 1 jantan 3 betina. Nah, bagaimana cara kita supaya si 1 jantan ini dan 3 betina ini bisa tiga-tiganya si betina ini nelor dan ngisi dan netes semua? Ya minimal ngisi lah. Nah, berarti kan si kenari jantannya harus dipoligami. Makanya betina masing-masing di sangkar masing-masing atau di box masing-masing. Kalau timing atau waktu birahinya barengan sebetinanya, sistem kawin cabut yang paling tepat. Jadi si jantan dikawinkan dengan betina nomor 1. Setelah ngawin, jantan diambil lagi, dikembalikan ke sangkar hariannya. Kemudian si jantan dibiarkan sekitar 15 menit lah, biar dia fit lagi, segar lagi. Baru kita ambil, masukin ke box nomor 2 sampai ke box nomor 3 seperti itu. Jumlah banyak perkawinannya berapa kali? Saya pernah nyoba, 1 betina cuma dikawin 1 kali sehari, maksimal 2 atau 3 kali sehari. Jadi si jantan ini kalau misalkan ngawin sehari bisa 3 kali ke 3 betina. Kalau masing-masing 2 kali berarti 6 kali. Bagi 3 betina berarti masing-masing betina itu 2 kali. Maksimal si jantan ngawin 9 kali. Kenapa kok nggak dibiarin banyak? Kalau si jantan kita memang sudah pejantan yang tangguh, pejantan isi, ya sekali ngawin biasanya jadi. Apalagi kan dikawin nggak cuma sehari aja, biasanya bisa sampai 4 sampai 7 hari. Nah, kalau sehari sekali aja, dalam seminggu udah 7 kali, biasanya mudah-mudahan sih isi terus semuanya. Itu tentang sistem kawin cabut. Jadi pada saat sebetinanya udah nelor 2 atau 3, udah saya stop perkawinan. Biarin sebetinanya semua itu mengerami telurnya sendiri sampai anakannya netes, ngelolohin sendiri sampai nanti anakannya bisa dipanen. Nanti siklus yang tadi diulangi lagi. Itu versi saya tentang sistem kawin cabut. Kemudian yang kedua, sistem perkawinan kenari, sistem tanam. Maksudnya sistem tanam, si jantannya disatuin di box terus sama si betina. Dari pertama kali proses perkawinan, dari pertama kali dimasukin, udah terpetahu ngawin, udah dibiarin
si jantannya di dalam sangkar atau di dalam si box betinanya. Biasanya ini lebih enak dan lebih aman. Maksudnya lebih aman karena intensitas kawinnya lebih banyak. Terus ini kepake juga buat teman-teman atau buat saya juga jika misalkan kita sibuk bekerja. Jadi tinggal dimasukin. Biasanya kalau nggak berantem lama-lama pasti jodoh. Nah setelah jodoh nanti kan sering kawin sampai bertelur 4 atau 5 sampai telur terakhirnya si jantan dibiarin terus dalam. Apalagi kalau misalkan si jantannya dibiarin sampai ngeloloh bareng. Jadi yang ngeloloh yang anakan jantan sama betina biasanya lebih cepat gede si anakannya. Itu kalau misalkan jumlah jantan dan jumlah betina kita sama. Itu lebih efektif. Terus nggak harus kita pantau, nggak harus kita nyiapin waktu buat kawin cabut. Kalau perbandingan jantannya sama. Contoh misalkan kita cuma punya sepasang, udah biarin aja. Terus bareng sampai ngurus anakan nanti bareng si jantan sama si betinanya. Nah ini menjawab pertanyaan teman-teman yang kemarin, bagusnya kawin cabut atau ditanam. Terus ini juga bisa mungkin jadi alternatif atau solusi buat teman-teman yang si jantan di luar sangkar misalkan gacor ngerek, pas dimasukin ke sangkar betina dia malah diem atau malah dikejar-kejar sama si betina. Itu dikejar-kejar sama si betina bisa jadi kalau di insting hewan si betina itu udah suka sama si jantannya pada saat mereka masih di sangkar yang terpisah. Karena kan dilihat misalkan dipisah si betina udah ngeleper pada saat si jantannya ngerek. Tapi mungkin karena jantannya ini masih perjaka atau masih jantan muda, di luar dia on fire, pas dimasukin dia malu-malu. Nah si betina itu kaget ngelihat perbedaan si jantan, kok di luar on fire banget, pas ke dalam kok malu-malu. Nah biasanya betinanya ngejar-ngejar itu malah kayak apa istilahnya, kayak protes. Nah teman-teman bisa pantau kalau dikejar-kejar biasa, kalau cuman kejar loncat-loncatan gitu itu masih aman, kecuali sampai si betinanya matukin si jantan, dipatukin, disiksa gitu, mending dipisah. Tapi kalau nggak berantem masih akur, apalagi mereka udah rendengan bareng, lolohan bareng, udah biarin aja. Biasanya itu pasti kawin tanpa sepenglihatan kita. Misalkan kita lagi kerja, biasanya kawin. Catatannya cuma itu, kalau berantem parah baru dipisahin. Itu untuk yang sistem kawin tanam. Jadi si jantan sama si betina disatuin terus menerus dalam satu sangkar atau box. Nah ini ada kebetulan yang sedang saya kawinkan dengan sistem kawin tanam. Ini coba saya kasih lihat ke teman-teman. Nah ini adalah pasangan kenari saya yang saya aplikasikan atau saya terapkan dengan sistem kawin tanam. Jadi ini jantannya, betinanya itu udah ngerem. Ini betinanya. Tuh ya. Nah, kenapa saya bikin ini sistem tanam? Karena kebetulan betina-betina saya yang lain lagi diistirahatkan. Jadi si jantan ini bisa dipasangkan terus sama si betina. Biar nanti si jantannya juga bisa ngebantu si betina ini ngelolohin anakannya. Ini kalau nggak salah telurnya udah 3 atau 4. Coba kita cek. Neng bentar, ikut dulu Neng. Ini sebentar Neng ya. Nah, aman. Kalau teman-teman kemarin yang nanya di open ini telurnya stres enggak aman. Nanti biasanya begitu udah dicek, udah 3. Nanti biasanya udah dicek, ini kita masukin, nggak akan lama dia pasti ngerem lagi. Kita masukin lagi, biar dirame lagi. Nah, ini yang sistem tanam. Supaya ada gambaran buat teman-teman, kalau misalkan pusing-pusing gak mau ngejodoh terus, satuin aja. Kalau dipantau pas disatuin mereka gak berantem, udah biarin aja. Mudah-mudahan ngawin terus nelor isi. Tapi poin terpenting yang kita ambil, yang penting si betinanya udah mau dikawin terus udah jebol dulu. Udah jebol dalam artian udah nelur.
Nah, biasanya kalau udah nelur, nanti pas produksi kedua itu dia lebih lenyeh, lebih gampangan gitu. Jadi lebih gampang lah, lebih enak kawinnya. Begitu jantan dimasukin biasanya langsung leper. Oke teman-teman, kita lanjut ke sistem perkawinan yang berikutnya. Nah, sistem perkawinan yang ketiga adalah sistem perkawinan koloni. Jadi si jantan disatukan di dalam sangkar dengan jumlah betina yang banyak. Jadi dalam satu sangkar itu jantannya satu, betinanya bisa sampai 3 atau 5 mungkin. Tapi yang paling banyak dicoba, saya dengar dari teman-teman, disatukan satu jantan banding 3 betina di satu sangkar. Cuman untuk yang kayak gini saya belum pernah nyoba. Kalau menurut logika atau menurut prediksi saya sih jadi-jadi aja, asalkan si betinanya yang memang udah lenyeh, udah betina yang gampang dikawin. Terus si jantannya juga yang gak pilih-pilih betina. Jadi si jantan mau ngawin ke betina yang satu, terus lihat betina yang kedua dia mau ngawin, dan seterusnya. Biasanya isi-isi aja ya, kembali lagi ke faktor rezeki. Kalau lagi bagus yang isi semua. Cuman saya belum pernah nyoba. Suatu saat mungkin pernah kepikiran mau nyoba, tapi paling efektif kayaknya kalau dikolonikan seperti itu, bagusnya itu buat si betina babuan, betina yang mengerami telur betina yang lain. Misalkan betina yang dikoloni betina lokal semua, pada nelur semua. Nah itu kan udah ngangrem, udah bagus. Bagusnya sih mending ditukar telurnya pakai telur Yorkshire misalkan, atau telur kenari yang lebih bagus dari si jenis kenari lokal babuan itu. Bisa juga diterapkan, mudah-mudahan nanti ada kesempatan bisa saya coba. Oke teman-teman, segitu dulu video sharing dari saya tentang tipe-tipe atau macam-macam cara mengawinkan kenari. Mudah-mudahan bisa menjawab pertanyaan teman-teman semua yang kemarin belum sempat saya jawab. Intinya sih eksperimen, dicoba. Kalau misalkan ada rasa takut, dicoba dulu. Jangan ragu-ragu, tapi nanti kita pantau perkembangannya. Kalau misalkan kayak tadi berantem, ya kita bisa. Kalau akur disatuin. Karena ilmu paling tinggi itu adalah pengalaman kita sendiri. Nah, di sini saya cuman berbagi pengalaman. Mungkin teman-teman yang nonton udah banyak yang jam terbangnya lebih tinggi, boleh di-share di kolom komentar pengalamannya masing-masing supaya apa yang belum tersampaikan di sini bisa disempurnakan oleh komentar dari teman-teman. Oke, teman-teman, segitu aja dulu video tentang kenari di sesi ini. Mudah-mudahan selalu bermanfaat buat kita semua. Sukses terus buat teman-teman semua ternaknya. Happy breeding.